Airbusnya sudah nyampe di Bandara Sepinggan, Balikpapan ya. Pesawatnya udah parkir. Ntar lagi 1 jam lagi kita terbang nih bersama pesawat Garuda Airbusnya yang besar sekali nih, pesawat berbadan besarnya. Ini runway Bandara Balikpapan nih ya, ujung-ujungnya pantai, keren sekali guys. Jangan lupa like, comment, share, dan Airbus pesawat berbadan lebar kepunyaannya Garuda Indonesia tuh guys, sudah terparkir di Bandara Sepinggan, Balikpapan. Itu penumpangnya baru pada turun tuh ya. Pesawat berbadan lebar ini ya, hanya bandara-bandara besar yang mampu didarati oleh pesawat besar ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe guys. Guys, udah pada subscribe belum? Kalau belum, subscribe dulu dan nyalain loncengnya. Dan like video ini sampai angka 100.000 lebih like ya guys. Dan nyalain loncengnya ya guys. Dadah, kita lanjut ke videonya.
Tolong like, comment, share, dan subscribe. Karena kita upload terus. Dan kita untuk menghibur kalian. Tembusin 100.000 subscriber dan 100.000 like. Aku akan makin semangat buat video lain-lainnya. Tapi saya tidak akan buat video setiap hari. Karena perjalanannya susah. Ya guys, oke, bye-bye. Airbus A330-200, nah, pesawat besar, pesawat berbadan lebar, satu barisnya ada 8 kursi nih guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dan kita lihat ya, jarak antar kursi di kelas ekonomi lebih luas dibandingkan pesawat Boeing 737 ya. Jadi lebih nyaman nih, kakinya tidak terlalu sempit, jarak space antar kursinya. Tolong like, comment, share, dan subscribe video ini. Kalau subscribe-nya menembus 1 juta, aku akan bikin videomu terus, oke? Sama subscribe-nya kalau menembus
100.000 aku juga bikin terus.